Policja znalazła blisko 3 tony kokainy na obrzeżach Sydney. To, jak poinformowały władze, największe w historii Australii przejęcie tego narkotyku. Kokainę odkryto 19 czerwca w plastikowych pojemnikach zakopanych w podziemnych bunkrach. Znajdowały się pod 3 kontenerami na półwiejskiej posesji w jednej z dzielnic Sydney, podało w oświadczeniu Wspólne Specjalne Biuro do Spraw Przestępczości Zorganizowanej. Kontenery miały podwójne podłogi, które umożliwiały dostęp do ukrytych ładunków. Policja oszacowała wartość narkotyków na 499 milionów euro. Na miejscu zatrzymano 2 mieszkańców Sydney, mężczyzn w wieku 21 i 25 lat. Postawiono im zarzuty posiadania handlowej ilości substancji odurzającej. Grozi im kara dożywotniego więzienia. Australia należy do krajów o najwyższych cenach kokainy i innych narkotyków na świecie, co czyni ją jednym z najbardziej dochodowych rynków dla przemytników.